ខ្ញុំបាទលោកគ្រូមហាជុំសូមលំអិតលំអោនកាយក្រាបថ្វាយបង្គំដល់ព្រះតេរានុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតសូមធ្វើសេចក្តីរាប់អានចំពោះសម្តេចទ្រង់អាយុដំលោកជំទាវលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានទេសនានៅការផ្សាយផ្ទាល់របស់លោកគ្រូមហាជុំនៅក្នុងគេហទំព័រ โดยได้รอดองไทยนี่ลูกครูบานโจครวนมาไลฟ์ตัวจุ่มเรียบจูนดอนคูนชายประสริทั้งอ้อในขนมไงจันดอกปรามโรยไข่ปีศาจฉน้ำขาวจัดภาษาปุตสกรายปีปอนปรามโรยหกสับปรามมุ้ยเตือนไทยตีสามสับไข่อุสับเพียฉน้ำปีปอนมาเผยปีในซอลแต่ปีไทยเตี้ย คือหนึ่งโจดอลไทยทำไมคือไทยตีมวยไข่มิถุนาฉน้ำปีปอนมาเผยปีได้ยังไอหายบานทักไข่ประมวยบอกองค์กรชายแต่งอ๋อจิตติกรบหนึ่งจิตติสลันระบอบลูกครูมหาจุ่มในขนมริตรายกาลดอไซน์มโนรุมนี้ขยมบานหนึ่งตัวเตี้ยในโชคชะตาที่ใสในฉน้ำแตงดอกปีประจำไข่มิถุนาหรือก็ไข่ประมวย ถัดตาเรียสัยระบบลูกเนี่ยประจำใครมิถุนานุเมียนจูบในเรื่องราวอะไรคละล้างหรือมวยกับโจหรือมวยกับจูบแต่นังปัญหาหน้ามวยนุขยมบาลลูกครูมหาชุมหนึ่งตัวเตี้ยหลุมอัดจูนลูกเนี่ยในขนมไทยนี่ใจมาดองไฮส้มไอคอนชายต่างอ้อได้เมียนเพะกระไดเพียบได้สลันได้โจชัดลูกครูมหาชุมส้มไอคอนชายต่างอ้อ ช่วยไลค์ให้หนังแสในวิดีโอระบบลูกครูมาเนี่ยมวยมาเนี่ยมวยเมาส์ดับไม่เพื่อการใช้รุมเละตัวการโกนใช้ดอกเตี้ยได้ลูกกลมปงตายมันตอนบานมือลูกครูนะมายืนไลค์ใช้ชูนตัวปวดหัวตัวให้ยืนก่อนหนึ่งบานเพื่อการใช้รุมเละตัวการโกนใช้ดอกเตี้ยนี่คือเจ็บบนกุศลมวยสำหรับลูกเนี่ยนะบ่า เปิดได้ยื่นบานแชร์ในวิดีโอนี้ฮะเนี่ยดนตรีกีบานเมื่อคืนในวิดีโอนี้ตามระยะยื่นต่างอ๊อกนี้ยื่นก็บานในจุดไหนบนมวยพองได้ปีโปรทากาตัวเตี้ยในโจกจิตาเรศัยประจำใครนี่คือเชียร์ปีเซปิซานนะได้ลูกครูบานสำรัดสำรังให้หนึ่งกุนกูแต่ตามกบวนฮาราซาหรือบอกไม้แต่ตามกบวนฮงซุยหรือบอกโบราณจัน ให้หนึ่งตู้สบารมัยเพลย์ขนมได้ลูกบอมพลื้อบันทามเตียดยังส่งไอบอมโอนตังอ้อนะช่วยแชร์ในวิดีโอระบบลูกครูมาเนี่ยมวยมาเนี่ยมวยเมาส์ให้บัตรเซ็นชีบอมโอนคนขโมยได้เมียนกรุบก็อาจแชร์โจกรุบบานพองได้ดับใบใช้ดับเลกาลายให้ลูกครูมันนี่ยี่เอาไอจราหนุ่มเต้ลูกครูนึงจับได้เมื่อในช่วงจิตาดิไซชนามเตียงดับปีประจำท้ายชุนดับบอมโอนคนขโมยแต่มาดอง เนี่ยในการชนะมาสั้นเรียสัยระบบโลกเนี่ยประจำใครผมมวยคือมัดชุ่มเนี่ยในการชนะมาสั้นเรียสัยระบบโลกเนี่ยประจำใครผมมวยคือมัดชุ่มเรียสัยระบบโลกเนี่ยประจำใครผมมวยคือมัดชุ่มเลขสำนางคือเลขใบร้อยเก้าสิบสองบุญเลขสำนางคือเลขใบร้อยเก้าสิบสองบุญ ปอสำนางเมียนปีปอโดยเคลียเมียนปอประเพณ์ไฮหนังปอตักเมียโกนใจประสัยในการชนะมาสั้นนะรีไซมัดชุ่มเลขสำนางใบร้อยเก้าสิบผมบุญปอสำนางปอประเพณ์ไฮหนังปอตักเมียโจจิตารีไซดอกบอลลูกเนี่ยปิดไทยตีมวยดอกไทยตีพรำ ปีไทยตีมวยดอกไทยตีพรำคือประหยัดสกปรกเพียบสกปรกเพียบอาศัยหล่อเต้ประหยัดชื่อปีไทยตีปมบุญดอกไทยตีดับปีเตยรงวันทมปีไทยตีปมบุญดอกไทยตีดับปีเตยรงวันทมปีไทยตีปมบุญดอกไทยตีดับปี ត្រូវរង្វាន់ធំពីថ្ងៃទី15ដល់ថ្ងៃទី18ពីថ្ងៃទី15ដល់ថ្ងៃទី18ឆ្នាំមាសាញ់ប្រយ័ត្នឆ្លោះគ្នាជាមួយអ្នកជិតខាង
Vì thay tí đọc răm đó thay tí đọc bằng bấy. Và giáp xua khía cho môi nẹ chất khang. Và giáp xua khía cho môi nẹ chất khang. Nẹ cá chân mà xanh. Vì ngay tí mà phây buồn. Đó ngay tí mà phây bằng bấy. Vì ngay tí mà phây buồn. Đó ngay tí mà phây bằng bấy. Nẹ cá chân mà xanh miên liệp tụi môi chôn màu. Vì thay tí mà phây buôn đó thay tí mà phây bẩm bấy. Cứ miên liếp tô chôn màu. Mà ư sụp hoa. Chủ miếp xua lục rú thay môn lục rú tiên. Thay chăm con trời chân nào. Bật chỉ trời mê lục rú tiên trời nào. Ô con bà. Bà. Ờ vì thay tí mà phây buôn. Đó thay tí mà phây bẩm bấy. Ờ lục nẹ đại ca nơi chân nằm mà sang. Cứ miên liếp tô mùi chôn mà nơi không chỉ vất ở đó bao giờ. Bà. Vì thay tìm mà phải buôn nó thay tìm vậy cứ miền liệp tui mũi chôn mà nơi nóng luôn rồi bao nhiêu. Chẳng trong sông sở đốc lãng vinh, xâm rạp con trai đại ca chân nam mà xanh. Nẹ đại ca chân nam mà xanh như thế xây mặt chúng, lên xâm náng bây rối cây sắp bằng buồn. Chẳng sông ai bóng bóng con không mùi tặng ớt đại ca chân nam mà xanh nhưng không mắn lên bây rối cây sắp bằng buồn. Hai xe video lục rù mà hai chôn mũi đã lên bây rối cây sắp bằng buồn. Bóa xâm náng cứ miền bó Propai hai nâng bó tặng mía. Bị thay muối. Đó thay tì pram. Khai bó muối. Nẹ cao chân mà sánh và giáp sốc của phiếp. Lê kỳ thả chư. Chẳng lục hú ọt bán đạp và đạp xa. Rư mũi đạp tùm nia con tế. Bần tay con thở tay và giáp sốc của phiếp. Bài khôn anh và giáp chư. Bị thay tì bóng buôn. Đó thay tì đọc bì. Lục nẹ trời đồng vòn thông. Tam là dạ cao song sầm nàng. À nâng bộ ruông chẳng trời chân nào trời ấy trời ấy chẳng tờ. Nó, bà. Bị thay tí đập răm, đó thay tí đập vầy. Ất áo, bịa xong bây, bây giặt mốt, bây giặt có, khảy lôi chua khía cho môi nẹ chật khàng. Bây giặt chua khía cho môi nẹ chật khàng. Bị thay tí mà phây buôn, đó thay tí mà phây bầm bấy. Con cháy đẻ cao nơi chẳng nằm mà xanh ý. Miên liếp miên chơi chồn. Miên liếp miên chơi chồn. Nó, hình hình. Sốc chấm rán, miên liếp, miên chê chồn. Chẳng khiêm xông phần chóp. Côn cháy đá cao chân nam mà sáng thấm tay bằng bằng đi. Chôn mặc đó lúc nẹ đá cao chân nam. Mồm mi. Rìa xây lúc nẹ đá cao chân nam mồm mi. Cư lê sầm náng pram rối cao mùi. Pua sầm náng, xông tô. Lúc nẹ đá cao chân nam mồm mi. Lấy xâm náng pram rối cao muối. Rìa xây mật xung. Pua xâm náng. Pua xâm náng miên pua. Tặc bịch. Hai nâng pua cỏ hôm. Lúc nẹ đại cao ớt nơi chân nằm một mí. Pua xâm náng pua tặc bịch. Hai nâng cỏ hôm. Một mí rìa xây mật xung. Pua xâm náng. Pua tập bích nâng pua cỏ hôm. Lê xâm náng lê pram rối cao sập mùi. Con cháy đại cao nơi chân nằm một mí. Lê xâm náng pram rối cao sập mùi. Pua xâm náng pua tập bích. Hai nâng pua cỏ hôm. Rìa xây mật chung. Rìa xây lúc nẹ đại cao nơi chân nằm một mí. Cứ rìa xây mật chung. Pua xâm náng. Pua tặc bích hay nâng pua cỏ hôm. Pua tặc bích nâng pua cỏ hôm con trai ná nẹ cá chăm mù mì. Bị thay tí bay. Đó thay tí pram. Bị thay tí bay đó thay tí pram khai bổ muôi. Lột nẹ trời chân áo. Miên liếp miên chơi. Bị thay tí bay đó thay tí pram khai bổ muôi. Con trai prostrate đại cao ớt nơi chân nằm một mì. Lúc nẹ nâng trời chân áo rư mũi ban liếp ban sầm nàng. Trời chân áo rư ban liếp ban sầm nàng. Hình hình ná. Thay tí pram đó thay ở thay tí bay đó thay tí pram. À nâng trời chân áo miên liếp miên sầm nàng. Thay đọc mũi đó thay tí đọc bay. Thay đọc mũi đó thay tí đọc bay. Thay đọc mũi đó thay tí đọc bay. Miên đầm năng lọ chu cu thay tí đập muối đó thay tí đập bấy
con trai pro say thằng oh đã cầm bông tài chuột nẹt đại miên vị bát này ha nẹt đại sang xa các bậc chất nẹt đại miên sang xa hay kia ở chỗ đập tăng rư muôi ở chỗ chất kia nâng bị thay tị đập muôi đập thay tị đập bay nâng cứ lo mà vinh hái chuột cú chuột sọ có miên liếp miên chơi mà vinh hái sợ bài chất từ tua dọc tử chẳng bị thay tị đập muôi đập thay tị đập bay nẹt đại ca chăm một mí cứ đây bà bôn là ông lớn sẵn lãnh khí chuộc cú chuộc sẵn có sẵn lãnh khí chuộc chơi màu hời ná bà thay đọc bà muối đọc thay tim mà phê muối đọc bà muối đó mà phê muối cứ lúc nè miên liệp trồn liệp trồn mùi tiết đó ná vì thay tim đọc bà muối đọc thay tim mà phê muối lúc nè miên liệp trồn này liệp là bao lúc nè nó cứ liệp là mông, mình tốt mình thông. Ngay đọc vào muối, đang ngay mà phê muối miên liệp chỗ, liệp nó là mông, mình tốt mình thông. Vì ngay mà phê ngay mà phê vào muối, đo ngay tí xam sấp. Mà phê vào muối đo xam sấp. Miên làm đang lò. Làng bôn làng xạ. Làng khẳng nạ, làng tu này tí. Mà phê bởi mũi đó xam sắp ná. Con trai lăng bôn lăng xa lăng thẳng nát lăng tuôn đi tì. Xùm nếp nét đá cá chăm mù mì. Nhưng chăng xông tà lọp khỏi mà vinh tích. Con trai đá cá chăm mù mì. Rì xây đá bọn lúc nét mật xùm. Lê xùm náng pram rôi cây xập muối. Pô xùm náng cư pô tạc bích nâng pô cỏ hòm. Vì thay tì bây đó thay tì pram miền liệp miền chơi cư trời chăm nào. Bà trời chăm nào đó miền liệp miền chơi ạ. Vì thay tí đọc mũi đó thay tí đọc bấy là nâng chuộc cu chuộc sco mẹ mẹ toàn miền cu hay nẹ chuộc nếp có thở kia vinh đài. Vì thay tí đọc bấy mũi đó thay tí mà phê mũi là nâng miền liếp miền chơi chô thông mềm tên. Miền liếp miền chơi chô. Vì thay tí mà phê bấy mũi đó thay tí xam sấp sở mẹ mẹ cao chân nằm một mí. Cứ lăng thẳng nặng lăng bôn lăng xạ lăng tua nề tì. Bài thạ. Đồng năng lõ lãng bôn lãng xa lãng thẩm nạng lãng tuôn tí chuộc chê cực phía rạc chê. Nơi thay tí mà phê bởi mũi đó thay tí xam sập nâng. Nhẹ cá chân nằm một mì. Lãng bôn lãng xa lãng thẩm nạng lãng tuôn tí hình hình và chạm thay. Nạp bông phô ná. Và tốt mà tiết lục hủ và chọc thầm nâng chô lõ chân nằm một mê. Chân nằm một mê. Riêng xây rồi bỏ lúc nè. Xùm nẹp. Chnam pi pon mà phai pi khai bởi mùi ni. Cứ đi xây rồi bỏ lúc nét lãng bố trọt đẹp. Lúc nét đại ca chnam mà mẹ cứ lãng bố trọt đẹp. Lê xâm nang bổng buôn rối sai sắp bởi mùi. Lê xâm nang nẹ ca chnam mà mẹ cứ bổng buôn rối sai sắp bởi mùi. Nhưng con trai bố trọt đại ca chnam mà mẹ. Xôm khẩm mắn lê bổng buôn rối sai sắp bởi mùi. Xong khẩm mắn lệch bẩm buôn rối sai sắp bẩm muối. Cứ chỉ lệch liếp lệch xâm náng rồi bọc bóng phôn côn khám mùi. Chẩm này ai bó xâm náng miên bì. Bó xâm náng xâm rạp bóng phôn côn cháu đài. Cao nấu chân nằm. Bố mẹ nâng cứ miên bì bó đôi khí nế. Tì mùi bó tạc rồi. Tì bì. Tì mũi tạc rốt, tì bí, cứ bó bài tôn. Chnam mô mê riêng xây ra bóng lúc nét lãng cấp bùa trọt đáy. Lệch xâm náng, lệch bùm buôn rối xa sắp bà mũi. Bó xâm náng, cứ bó tạc rốt, hơi nâng bó bài tôn. Bị thay tì mũi, đó thay tì bà mũi, khai bà mũi. Lúc nét miên liệp chôl, miên lôi chôl, mỗi ngân bà liệp chôl ạc đá chê. Vì thay tìm muối đó thay tìm của muối lúc nẹ miền liếp miền chơi chỗ mày tha liếp chỗ ọt đạt tế bà miền liếp miền lùi miền liếp hay miền lùi thiết á vì thay tìm muối đó thay tìm của muối mày tha miền liếp miền lùi chỗ này vì thay tìm đọc muối đó thay tìm đọc pram vì thay tìm đọc muối đó thay tìm đọc pram á lúc nẹ nâng chục chơi ca nghỉ. Vì thay tí đọc mũi đó thay tí đọc rám lúc nét nâng chục chơi ca nghe. Cả nà chục chơi ca nghe hãy biện thả chục chơi mà mắt cứ là ổn á xong bà cóp nà.
bà bị thay tí đọc mũi đó thay tí đọc rám lúc nè nâng chốt chơi không ca nghe và chạm thay đọc bọn lúc nè cứ chốt chơi tàng ca nghe chốt chơi tàng rương ở vầy cực dạng bị thay tí đọc bẩm bớt đó thay tí mà phê bì bị thay tí đọc bẩm bớt đó thay tí mà phê bì nè cao chân nằm mà mẹ nâng miền liệp cho mũi tiền bị thay tí đọc bẩm bớt đó thay tí mà phê bì nè cao chân nằm mà mẹ nâng cứ nâng miền liệp miền chơi cho mà tiền đây bà miền liệp miền chơi cho mà tiền đấy sử mẹp lục nè đại cao chân nằm mà mẹ nâng vì thay tí đọc bớt đó thay tí mà phê bì nâng cứ miền liệp cho mà tiền đây liệp chơi sốc chùm rán sở bái hình hình sử mẹp lục nè đại cao nơi chân nằm mà mẹ nâng vì thay tí đọc bớt đó thay tí mà phê bì nâng bà này thá miền liệp miền chơi hình hình sốc sở bái sốc chùm rán chốc chơi cực bà cả bị thay tí mà phê bớt đó thay tí xam sấp nơi trong khai của môi này nhẹ cá chăm mà mẹ cứ ban liếp thông trồn miền liếp thông trồn á mà bị thay tim phê bớt đó thay tí xam sấp nhẹ cá chăm mà mẹ nó cứ miền liếp thông trồn này chẳng khi ông tập lọc mà vinh lúc nẹ đại cát nơi chăm mà mẹ rì xây rồi bao lúc nẹ cứ lan cua trọt đáy lấy sầm nắng bùm buôn rói sai sấp bầm muối po sầm nắng po tặc rối hay nằng po bảy tòng bị thay tì muối đào thay tì bầm muối lục nẹt nằng miên liếp miên chơi trốn bị thay tì đập muối đào thay tì đập pram lục nẹt nằng chụp chơi càng nghe rồi bỏ lục nẹt đại thưa cả lòng màu cứ tụt tụt bán chụp chơi vậy bị thay tì đập bầm pơ đào thay tì mà phê pi lục nẹt nằng miên liếp trốn liếp nằng liếp thông tiếng đã trốn màu nằng bà bị thay tí đâm bớt đó thay tí mà phê bí miền liệp trồn bị thay tí mà phê bẩm bớt đó thay tí xam sấp miền liệp trồn mùi tiệt năm mà mẹ sầm nàng chiên chăm na tặng ơ nơi không khai bẩm mùi nâng cứ miền liệp miền chơi cho tràn mềm tên sầm rắp con trai đại cá chăm mà mẹ xôn khẩm mắn lệch bẩm buôn rối sai sấp bẩm mùi hay chú ý xe lệch bẩm buôn rối sai sấp bẩm mùi trồn phòng lục rú chung bớt đó nè cá chăm mà mẹ sầm hẹp khai bẩm mùi xong rồi miền liếp miền chơi chụp chơi cực bỏ cá cực phía rẻ cảnh và tốt mà tiết khi ông xong tôi tiên này chụp chị ta đi xây con trai đại cá nơi chân nằm vô chân nằm vô chân nằm vô lê xâm nàng rồi bỏ lúc nè cứ lê bỏng bỏ rơi đọc buồn bỏ xâm nàng xâm mẹp nè cá chân nằm vô bỏ tặc bà hai nâng bó mìa bó tạc bạc nâng bó mìa ná con cháu đại cao chân nằm vô lệch xâm náng bóng bó rơi đọc buồn bó xâm náng cứ bó tạc bạc hai nâng bó mìa rìa xây thẻ châu con trai đại cao nơi chân nằm vô lệch sầm nắng bẩm bờ rồi đập buôn po sầm nắng cứ po tập bạ nâng po mía rìa xây thẹn chỗ bị thay tì muôi đó thay tì pram nhẹ cao chân nằm vô ọt lùi bị thay tì muôi đó thay tì pram nhẹ cao chân nằm vô cứ ôi lót ọt lùi bị thay tì muôi đó thay tì pram nhẹ cao chân nằm vô ọt miên lùi tề bà bị thay tí đọc pi đó thay tí đọc buôn nẹ cao chăm vô miên bánh hát lúc nha chia muối đầy bảo bồn lúc nha muối đầy bảo bồn á bị ngay tí đọc pi đó thay tí đọc buôn bị ngay mà phây cốt đó ngay tí mà phây pi bị ngay mà phê cốt đo ngay mà phê bí chư nè cá chăm vớt chư nè cá chăm vớt chư đó con trai đó bị thay tim mà phê đo thay tim mà phê bí chư bị thay tim mà phê bớt đo thay tim phê buồn trong khai miên côn liệp môi trồn màu trong khai miên liệp trồn máu phần liệp nâng mình thông tế liệp tội ná bà liệp nâng ở thông tế cứ liệp tội
bông bông nó liếp nóng tôi tì chẳng khi ông xông xa rộp làng vinh con trai pro srei đại ca nơi chân năm vượt lê xâm náng bông bà rơi đập bún bóa xâm náng bóa tạc prạc nâng bóa tạc mía rìa xây thẻ cho bần tay bật tuộc bay chia rìa xây rồi bao dương thẻ cho của bật mến con trai ai miên vị thi cài khay còn tại con trai không mân lê xâm náng cứ lê bông bà rơi đập bún hay xe video lục kru mà hai chung muối đã lê bông bà rơi đập bún lục nét nâng miên liếp miên chảy bị thay tí muối đó thay tí pram ớt lùi ôi lọc bị thay tí đọc bí đó thay tí đọc buôn chú khía chú muối đây bỏ bồn chân bạn đang thật chú hai bởi giặt bởi giá anh cũng chú khía thay tí mà phê đó thay tí mà phê bí chương lê phép thật chư chân bởi giặt bởi giá anh sao có phiếm tí nhá con trai ná bà bị thay tí mà phê bắt đó thay tí phê buôn trong khai miên liếp chôn liếp nâng ớt thông mới liếp tô chê bàn tay có liếp này từ tôi dọc tử nó bóng phố ná bà miền liếp chỗ liếp nóng ọt thông tới cứ liếp tôi ai tự tuôn dọc bàn vì con bái chiêng ọt và tôi mà tiết nè ca chân nắm rau ca chân nắm rau ca rí xây lãng buộc trọt đầy ớ xong tô cho lòng xong tô ná chân nắm rau ca rí xây mật xung con trai đại ca chân nắm rau ca rí xây mật xung lê xâm náng phùm bay bay đàm lê xâm náng nè cao chân nam rô ca cứ phạm bay rối bát sắp phạm bay chân nam rô ca lê xâm náng phạm bay rối bát sắp phạm bay phô xâm náng cứ miên phi phô xâm hẹp nè đại cao chân nam rô ca tì mùi phô cà phê tì phi phô khiêu lê xâm náng miên phi phô phô cà phê nâng phô khiêu rìa xây mật chống lê xâm náng phùm bay bay đàm con trai đại ca chân nam rô ca lê xâm náng phùm bay bay đàm rìa xây mật chống phô xâm náng miên phi phô cà phê hay nâng phô khiêu chẳng con trai pro srei đại ca chân nam rô ca ná xôm xe nâu video lục rù mà hai chôm muối đã lê phùm bay bay đàm hai cờ chôi comment video lục rù mà hai chôm muối đã lê phùm bay bay đàm đôi khỉa comment video lục rù mới đã lên bảy bảy đám share video lục rù mới đã lên bảy bảy đám số mẹ con trai pro srei đại ca nơi năm rau cà nhẹ ca năm rau cà pì thay tì muôi bò thay tì buồn lúc nhẹ miên miên lôi trồn phân lôi đang lôi tịch nhé miên lôi trồn phân lôi tịch pì thay tì bẩm bò đó thay tì đọp lúc nẹ nâng miên ca nghe thamay sở mẹp con trai đại ca đại trong đô ca nghe lúc nẹ nâng miên ca nghe thamay hay lúc nẹ đại bao cùng nghịch mục rộp bó thamay trở lọc bì ngay một bao lo ngay đọc nâng cứ chỉ ngay đại dương bao xâm phốt ca nghe thamay ơi ca nghe thamay bì ngay đọc bây đo ngay đọc bổ muối bì ngay tí đọc bây đo ngay tí đọc bổ muối con trai đại ca chân nam rộp ca miên liệp chôn miền liệp chồn vì ngay tị đọc bấy đọc hay tị đọc của muối nẹ cao chăm rạc ca nó miền liệp chồn màu này bà vì ngay tị đọc bấy đọc hay tị đọc của muối miền liệp chồn vì ngay tị mà phê muối đọc hay tị mà phê pram nẹ cao chăm rạc ca nâng miền rương chua kia chỉ muối đây bà phần chuột khnề ở đây bập bôn nát bị thay tì mà phay muối đó thay tì mà phay pram cứ đừng chuột khnề ở đây bập bôn này trăng mình trăng là đang thở tại chuột khnề chuột muối đang ở đây bập bôn cú xoa mấy phe để gì ấy trăng thở bây giờ dài bị thay tì mà phay bầm bay đó thay tì sam sấp nẹt cá chân năm rồ ca bị thay tì mà phay bầm bay đó thay tì sam sấp á nẹt cá chân năm rồ ca rồi dắt chuột muối đang cầm ca nghỉ bà giác cho mỗi cổng ca nghe bà giác cổng ca nghe thơ xì bà giác cổng ca nghe thơ xì ná bà này thá kê kích mình lõ rưu mỗi cổ kê kê anh bà văn dường nhạc ca chân em là ca bà giác nhạc đầy nơi kịa khuôn rưu mỗi nhạc hôn viên này dốt rưu mỗi cổ cổng ca nghe rau xì cho mỗi bà giác kê thơ xì
chẳng khi ông tờ lọc mà vinh sầm rạp con trai đại cá chân nam rau cá lê sầm nám phẩm bấy rối bát sắp phẩm bấy riêng xây mặt xuống bóa sầm nám bóa cà phê nâng bóa khiếu bị thay tí đó muối đó thay tí buồn bài thật đá ông khái bị thay tí muối đó thay tí buồn riêng xây rồi bỏ lúc nè cứ miên lôi chôn bần đây lối nâng bần chôn trái này chôn tích tích bần tay ai tụt tù bàn bị thay tí bần đó thay tí đọc lúc nè nâng miên ca nghe thamấy sầm nhạc nè để chóng đô ca nghe hai nè đại bà có ca nghe khuôn ái cứ nâng miên một chùm nguyên chùi đồ thamấy bị thay đọc bây đọc thay tí đọc bổ muối lúc nè nâng miên lôi chôn bà bị thay tí mà phây muối đọc thay tí mà phây pram nè ca chăm là ca phải giặt xuống kia chùm môi đây phẩm bốn chùm môi cú này phải giặt mềm tên bị thay tí mà phê bấy đó thay tí xam sấp thay ní cứ chìa phê mùi đá con trai tầng ốc phải giặt anh kênh lô krong ca nghe rư môi cọc bọc lực thua cá chất sát kê kê pro vánh rư môi kê ở cho bóc lôi cả bỏ dừng chân dương miên cá phải giặt phải giấy bằng tích tới xâm mẹp con trai pro sấy đại cá nơi chân nắm rau cả. Và tốt mà tiết lục hữu mà hai chung nâng tu tiên nơi chung chỉ ta đi xây xâm rạp con trái đại cát nơi chân nằm chỗ. Chân nằm chỗ lấy xâm máng cứ lấy bùm buôn rối cao sập rằm. Chân nằm chỗ lấy xâm máng cứ lấy bùm buôn rối cao sập rằm. Chân bông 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 xây tặng ớt đại cát chân nằm chỗ xôn khẩm mắn lấy bùm buôn rối cao sập rằm. Nhiệm đại cao chăm cho lấy sầm máng cứ lấy phẩm buôn rối cao sập rằm không mắn lấy phẩm buôn rối cao sập rằm Monica lại nhóm chiêu doan lục rù hai miền liếp miền chơi ở con bà ở con cồn nhiệm cao chăm cho lấy sầm máng phẩm buôn rối cao rằm riêng xây lãng phút tạc đại và chăm khai phẩm mùi riêng xây lãng phút tạc đại và chăm khai phẩm mùi ná ปอสำนางปอเรื่องให้ดังปอซ่อโลกเนี่ยได้การนึกน้ำจ่อเรียไซบอลโลกเนี่ยลางปูตัดได้เลยสำนางผมบนรอยการปรำปอสำนางปอเรื่องหนึ่งปอซ่อปีไทยตีมวยดอกไทยตีปรำมวยโลกเนี่ยเมียนลอยโจลเมียนลอยโจลนะลูกเนี่ยเมียนลอยโจแล้วปิดไทยตีมวยดอกไทยตีผมมวยมันทำเมียนลอยโจปิดไทยตีดอกดอกไทยตีดอกใบจะหลอกเปย์ใบไทยนั่นคือเรากูบ้านได้เนี่ยเดินตอนเมียนกูเรากูบ้านเมียนสองซาหรือมวยก็เตยเลยเครียบในปปนในจังเตยปิดไทยตีดอกพรำดอกไทยตีดอกผมใบเนี่ยได้ออกกลางเงียบเพื่อไอเรากลางเงียบเพื่อบ้านเนี่ยเรากาเทอบานปีไงมาเพย์บ้วนบางไงมาเพย์ใบลูกเนี่ยนึงเมียนเลียบเมียนเชยโจเตียนเมียนเลียบเมียนเชยโจนะบ่าจังชั้นจ่อเลขสำนางคือเลขปมบุญรอยกายพรำปอสำนางคือปอเลื่องหนึ่งปอซ้อเรียไซลังปูตรดได้ปีไงตีมวยดองไงตีผมมวยลูกเนี่ยนังเมียนเลียบเมียนลอยโจลปีไงตีดับดองไงตีดับใบเนี่ยแดนตอนเมียนกู้เรากู้เคยใหญ่นะบ่าช่างเนี่ยแดนนังเหมือนไอ้ปีไงตีดับดองไงดับใบอ่ะนังคือเมียนลอยเมียนกะโจเลยปีไงตีดับพรำดองไงตีดับใบคือเนี่ยแดนอับเมียนกางเงียบเพ้อเนี่ยแดนไอ้นังคือเรากางเงียบบานเพ้อไอ้บ่าเมียนเจยเมียนโจกโจกสกสบายปีไงตีมาเพย์บ้วนบางไงตีมาเพย์ใบอ่ะนั่งเมียนเลียบเมียนเชยโจมาเตียดเลยคือเมียนเลียบเมียนเชยโจมาเตียดหายนะบองโพนะปีไงตีมาเพย์บ้วนดอกไงตีมาเพย์ใบคือลูกเนี่ยเมียนเลียบเมียนเชยโจมาหายสกจมรานหายเฮงเฮงมาหายจกเชยครุปปากานะบองโพนะจังโกนใจโปรไซต์ต่างอ้อได้การในชั้นโจคือเรียไซต์บอลลูกเนี่ยละอ้ออัดเมียนปัญหาไอตีลูกเนี่ยเพราะใส่แต่การชนะกลเปอร์เก้บัดเพียบกดดังได้คือชนะกลลูกเนี่ยแต่การชนะกลเปอร์เก้คือชนะกลละบ่าบัดเพียบกดดังได้คือโจกิตาเรียใส่บอลลูกเนี่ยประจำใครผมมวยคือหมัดชุ่ม
nẹt cá chim có lìa xây mật súng lê sầm nang của mui rồi đập bay po sầm nang po sầm nang cứ po cờ hôm hai nâng po kêu po sầm nang po cờ hôm nâng po kêu nè lúc nẹt pro say để cá chim có lê sầm nang của mui rồi đập bay lìa xây mật súng chẳng con trai đại ca xem có không mân lịch của mươi rồi đọc bấy nè con á bà bò xâm nang xâm mẹ con trai đại ca nơi cho năm con lưng cứ bò cả hôm nâng bò khiêu bò cả hôm nâng bò khiêu nè con trai nè bà rì xây ra bò lúc nẹ mật chung chẳng nẹ đại ca cho năm con bì thay tì muối đó thay tì buôn lúc nẹ chưa ai lúc nẹ đại ca chăm con đại miên lê sầm nam của môi ở đọc vậy nó cứ bị thay tí môi đó thay tí buôn cho đã sẽ ư chừ cho đã sẽ ư chừ chẳng phải giặt giấy sọc hiệp tích của mọi chừ lục hú phép tha chứ mấy lục hú tha đã tình yêu đã bà xa con tết phân tay con thời tái phải giặt giấy sọc hiệp khuôn anh thì tới của mọi chừ bị thay tí bầm bầm đó thay tim buồn trả lời nâng cư miền liệp tu chôn mùi miền liệp chôn phân liệp nâng mẹ liệp thông tới liệp tôi tỷ bà bị thay tim đọc bi đó thay tim đọc buồn nẹ ca chăm con nâng miền kia thì dây đam